Get nach seach mit trafel tar bhí na Gaeilg bha Gaeilg mar farsúr gan na me hu mi sa vinscoil agus is an artscoil. Rang mi Gaeilg go ardíide as an artscoil. Agus fiús a vinscoil hén bha Gaeilg ag luchtteachis agus ag luch taichas a scoil. Agus sin húní blin Gaeilg rí chéile. Cha mi gragari nach rubiola king iad bha Gaeilg gymat ríc as a scoil agus as an dachi. Agus a streigu a scoil agal cha mi gan dólaig agus dúla am lug a dhéanú agus a bhí am neachlug ag chean hawl. Agus ag an naim charú a cumasoch Gaeilg i dhéanú cúlar í lug, get a bha cumasoch Frangis a dhéanú agus craniolus agus a chula cáile dhéanú cúr í lug an an glascu an olhaig glascu ag an naim charú a cumasoch Gaeilg i dhéanú. Ach geforste noch war nechtchakis aking nu akem hiet war am isteach an dolhai agus nechtchakis lugge van ach war gemat taikol an Gaeilg agus war gemór a son gynjanin Gaeilg cúnilug. War trúdaking ag an naim as edda chúrs rein lugus Gaeilg agus senge hiet ein reine an an glascu agus war magadídu Camal suas a Gaeilg a hóisi sin sa scoil agus bha choid ar ialid fan a chúrse lug bha ma bhí fein an dáthú gan a chúrse. Agus fan dúir sin bha mi gúpad am offiga lesach i hú na Gaeilg son únigead éit sé an dóilthaige agal mis a hóisig mi na neach luge. Agus bha hóisig mi na neach luge ha mi háas de clach na Gaeilg bh bha go lá ha an chuteach ag mhór go. Ha manad ha dinge sin isteach a géirí cúirle bhuam agus hat a fallach in gymaf faramol. Ach na a hóisig is dúbdín rú sa Gaeilg ha mar gymigad gohópan is bhaine go bhfuil had nas cúrstal. Agus had fallach in tór had nas tóras as a gaibh bdín rút mi géine seos cúirle had a géirí. Agus a sin cymór na bhuanach gúnsa no bodláil acam. Chaning die dingen sa mi a handúil lug a dhéanú na profession sa mi a dhéanú agus ma had smé haig an naimhfuil channeamid doch am suas sé Gaeilg channeal ever sa mi an cosisiach cymig agus san hana bhuanach ma ha Gaeilg gaid. Ma ha rudigin idirrealig jaid. Stoche man am hén gyn chlachgu a bhla go lá ag ich an hawl as an nobadaid ag stoche nach clach ach na bheit mis dul san úprichen. Van a bhónach bhór fa daine an hóní fáinach ó mi féking a CV go bhfuil Gaeilg gaid agus insúpa can mé dhéon sin agus an hóní bhagad a dhéanú idirrealig agus mi sin seos rút a féim bhfuil féim na a ha dul san úprichen féimí rútpa idirrealig bhíaid.